Los inicios de los American Muscle Cars en los años 60 marcaron una era dorada para la industria automotriz. Todo comenzó cuando los fabricantes estadounidenses como Ford, Chevrolet y Dodge decidieron combinar motores V8 de alto rendimiento con autos de tamaño mediano. El icónico Pontiac GTO de 1964 es considerado el primer muscle car, seguido por leyendas como el Ford Mustang y el Chevrolet Camaro. Estos vehículos no solo ofrecían potencia bruta y aceleración impresionante, sino que se convirtieron en símbolos de libertad y rebeldía en la cultura estadounidense. Así nació una pasión que aún sigue viva.